Emuhamye tuganiraho nabo borekere ko abantu barikongera kutahirira mugyera ogu no barikumanya kaba karikurwa mu kikorwa cyabo. Safe Rivers nyeto yambara turebere hariho bwetagirwa mani bwo gambera abantu aho kusevinga mugyera ogu gwa Riz abo kuba nho twihamizwa kunywana nho twihamizwa kukozesa kandi twizire twareba ngo industries is around tizukutamana mukumo mugyera ogu ashikamu waste materials ezikuruga on factories zazo mugyera ogu bare at least bareba nekintu cyo kubasa kwiha mu kikuri hihi okihe mu kwenda no wija enyuma yaba base kukihamu amizi tugase kugasevinga akuba no kugasireho generators hangeri emyete ndu tukizeyo bwinshi kandi all impacts ezikubaho za climate change is affecting ito minyeto na nabacyara Emyete hona nibende nshonga yo kurinda mugyera ogu eyihe mu by'ubutegetsi kuraba ha mugyera gwa Rwizi burijo nubahe mishoro onkanka mbarara site yoteka basize kutekaho esente zo kuranguza reberero mugyera gwa Rwizi kurangwa asagaraho nanguna no kubinga hihi abantu bona bombekere hi nambara Rwizi omyaka kebere hingwire mbarara site kateko miliyoni igani 5 ukombe ko rutindo rwa Katete ruro rutukureberaho konka miliyoni igani 5 zibatiro bateka he bati na hati byakuzire so ni sindikira message road mayor witu Kachebezi na nabakansara abona bito aronzire ntucumanya ngo imwe numbasa kwa mwine motoke mpango ninga mwine mazida go kubasa kwetorora side za Corance konka making sure ngo at least umugyera gwa Rwizi gwa protected ninga shugwarindo manye kikire konga wo kushanga ngo ababariya kuko nagamba bombekera Rubaju n'abantu bamani otherwise nimba manya bemeze bambara site nambara yona Gashaka Christopher himself